СССР Бочуот бэлиэ итиэннэ Россия доҕордоһуу уордьаннарын кавалера, СССР бочуоттаах донора, Саха Республикатын бочуоттаах лектора, Гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, потребкооперация Саха Республикатын культуратын туйгуна, Дьүлэй, Таатта нэһилиэктэрин Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, кыраайы үөрэтээччи Николай Ефимович Попов сэтинньи 21 күнүгэр 75 сааһын туолла. Николай Ефимович олоҕун тухары араас эйгэҕэ үтүө суобастаахтык, хорутуулаахтык үлэлээн кэллэ. Кини бэйэтэ патриотическай тыыныгар олоҕуран, онно сиэттэрэн, үлэтин-хамнаһын барытын ол сүнньүнэн бүгүҥкүн бүгүҥҥэ дылы үлэлээн кэлбит диэн көрөбүн. Онно эбэҕин өссө кини нууччалыы эттэххэ комсомольскай дух көҕүн уонна партийнай закалкатын туох даҕаны оттон кини онно турууласпыт дьулуура булгуруйбат ылсыбыт үлэтин тиһэҕэр тиэрдэрэ барыта итиэттон партийнай үлэттэн кэлбит үлэтэ буолуохтаах дии саныыбын. Онну эбэн күн бүгүҥҥэ дылы бу патриотическай тыынынан сиэттэрэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Инньэ гынан кини үлэтэ үлэлээбит сирин аайы кини үлэтэ хайдах даҕаны бэлиэтэнэн хаалар эбит барытыгар. Ол сүнньүнэн оттон кини туоһутунан кини кинини бэлиэтээбит наҕараадалара буолаллар. Николай Ефимович күн бүгүн Чөркөөхтөөҕү Саха сиригэр политическай сыылка музейын сэбиэдиссэйинэн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Бу музей тэриллэригэр саха саарына Суорун Омоллоон уҥа илиитэ буолан бастакы олугун охсуспута. Норуот күүһүнэн тутуллубут түмэл билигин эмиэ норуот күүһүнэн иккис тыынын ылан эрэр. Суорун Омоллоон курдук ханна да бардаҕына өттүк кыбыныылаах кэлэр. Тыһыынчанан элбэх экспонаттары бэлэхтээтэ. Ол курдук бу сэһэҥҥэ номоххо киирбит Аал Луук мастан саҕалаан сүрдээх элбэх бу судаарыстыбаннас историятын сырдатар материаллары хомуйан аҕалла. Кини кинини ити саамай сөптөөхтүк Россия патриота диэн үрдүк наҕарааданы наҕараадалаабыттара. Чахчы кини ис-иһиттэн патриот киһи. Ону кэпсииллэр кини хомуйбут экспонаттара, ону кэпсииллэр кини үтүө доҕотторо, кини чахчы салайааччы, Кини бу ааспыты былыргыны үйэтитээччи уонна кини бу историянан эдэр ыччаты иитээччи киһи буолар. Үлэһит буолан үүнэн-сайдан тахсарбар ийэлээх аҕам иитиитэ, ыкса алтыспыт, бииргэ үлэлээбит дьонум, тапталлаах кэргэним буолаллар, онон махталым кинилэргэ муҥура суох диэн Николай Ефимович санаатын үллэстэр. Үлэ хаачыстыбатын, үлэ түмүгүн былаас эрэ көрдөөбөт ээ. Дьон-сэргэ көрүө, норуот эмиэ улахан эйиэхэ хонтуруо. Эн хайдах үлэҕэ сыһыаҥҥын, эн хайдах үлэлииргин хаамай күн аайы көрөөччү, истээччи бар дьонун, ыччатын, дьиэ кэргэнин. Уопсайынан киһи күндү уһуохтаах диэн этэллэрэ сөп быһыылаах. Мин өйбүнэн-санаабынан кырдьыбыппын, сааһырбыппын төрүт билбэппин. Баҕабынан буоллаҕа өссө эдэрбэр түһэн иһэбин. Ону оҥоруохха сөп эбит, ол хаалбыт эбит, ити кыаллыбатах эбит, буну ситэриэххэ наада диэн. Биһи көлүөнэ оҕолору бэрт кыра эрдэхпититтэн үлэҕэ үөрэтэллэр этэ. Ким дэлби хайхаан, ким сүрэ оһуоххун диэн дэлби чопчохайдаан, миэхэ хайата да баар, хайа да оскуолата бар да баар быһыылаах этэ. Ону бу аҕам Эдээлиэп Баһылай Баһыловичтан Мааччахаҕа мин алталаахпар Кини мин ийэбин кэргэн ылар, онно дьэ онтон ыла мин Һэдээй Коля диэн ааттанабын. Ол тоҕо диэтэххэ, оҕонньор сөбүлээбитэ дуу, эбэтэр доҕор гынар быһыылаах этэ. Наар күөк күөттэтэр этэ. Онно күөппүн кыайан туохтаабакка, маһыгар кыайан туохтаабакка олоппос үрдүгэр тахсан баран, талах олоппостаах буолар этим, ол үрдүгэр тахсан баран дьэ ураҕаспын булан баран онно туран умса төннө баттаан, сырдырхатан салгыны дьэ күөппүн күөттээммин оҕонньор тимирин кыһатын уотун чоҕун кытардан уһанар буолар, тимири кытардар эрэ. Ууллаары уулларыахпат дылы, хороҕо кыра тимири уулларыах уулларан да биһэр быһыылаах этэ. Ону бүгүн бу бэлэмнээн олоробун. Дьэ дьиннээхтик үлэҕэ иитиллибит ииппит киһим Аҕам Һэдээй Устин оҕонньор Дьүлэй бытаатта сэрии бириэмэтигэр холкуостарга оройуон устун үлэлии туохха тиэллэ сылдьан тыа хаһаайыстыбатын техникатын өрөмүөннээбит сүрдээх уонна түөрт сыллаахха кулун тутарга быһыылаах 15-игэр да хаһыгар да оччотооҕу хомуньуус хаһыакка хайҕаан бастыҥ бус диэн бачча хиэйэлканы, бачча биэйэлканы, бачча булуугу, бачча тарааҕы диэн үчүгэй баай статья баар, кыра гынан баран. Ону бу тимири мин көрдөрүөм этэ, манан тохсуталаан хаалар. Бу ат охсоро. Ат охсорун туга баала сүрүн дьэ тимирэ туга диэн бу үлэлиттэр. Тугу кыптыыйы манна манан иилэллэр эптиэ. Ити өттө буоллаҕына туох от охсор арааматыгар киирэр чугуҥҥа. Инньэнэн буолла хаманан хаманан бу тостон хаалбыты биһи хайын наар да бу ту өрөмүөнэ буолар. Онон туох диэхпин баҕарабын диэн ол кылгатан. Ити ийэлээх аҕам үлэҕэ-хамнаска хара үлэҕэ дьэ ама ииппэтилэр диир үһүбүн. Дьулуурдаахтык, бэриниилээхтик үлэлииргэ кинилэр үөрэтэн уһуйан тураллар. Онтон туох сыыйа мас кэрдэрэтим тыаҕа. Метр аҥарыттан ордук диаметрдаах маһы биирдэ охтороммун арай кууһуммун Ньукулай диэн тырахтары соһон киллэрбит. Соһуйуу бөҕө соһуйан туох да улахан бу тиити бу оҕолор охтороллор диэн өссө уонна оҕонньору туох диэбит. Уолаттаргын наһаа улахан тиити охтотторума бу маскы баттатыһыктара диэн. Мин оччолорго бэһис кылааска үөрэнэбин. Билигин бэһис кылаас оҕото тыаҕа куруҥу тахсан ол метр аҥаартан ордуктаах диаметрдаах кэлдьи да. Биһиэхэ оннук этэ. Ону соһон киллэрбитин ким Васильев Гаврил Елисеевич диэн ааттаах араатар хомуньуус оҕонньор көрөн баран кэлэн мээрэйдээбит. Ийэм кэпсиир этэ. Уол киэһэ аҕалаах уол Гаврил Елисеевич Баһылайап буотун киэһэ биирдэ арахсыбыттар кэпсэтэ. Онно ол бу дьылҕалаабыттар бөһүрөхтөөх оҕобут диэн. Онон дьэ Һэдээй уолгун үөрэттэ диэн ону аҕам барахсан миигин үөрэнимэ эн хара да илиигин чэрдэ ээ илиигинэн даҕаны аһы булар ээ үлэни үлэлиир киһигин таах эрэйдэнимэ диир этэ. Дьэ ийэм уолу үөрэн диир этэ. Ону ол Хабырылла оҕонньор Гаврил Алексеевич бэйэтэ үөрэхтээх киһи сельсовет председателинэн эҥин үлэлээбит. Ол дьэ Ньукулайы хайаан да үөрэттэрэн бу уол киһи буолуо диэбит диэн истэр этэ. Ийэм үчүгэй майгыланнаҕына били үөрэ-көтө сылдьан наар ону кэпсээччи. Итинник. Онон онтон дьиннээх бу туохха оттон олох күннүнэн эмиэ оччотооҕу оччо курдук армия баран баран түргэнник үлэһит буолаары лесной авиация үлэ кииттим профсоюз пожарнигынан. Онно ол туох лесной авиация Салайааччылара Дожура Петр Михайлович Тиһирдээх икки миэтэрэлээх нуучча буотун убайым курдук этэ. Взрывник үлтү тэптэрээччи үөрэҕэр үөрэттэрэн уонна булгуччу бу совхоз техникумҥа лесовод Ческа мас ойууру ойуур исписэлииһин отделениета баар этэ, ону үөрэтэр. Ону бүтэр, учча мин эйигин лесной авиацияҕа туохха летчик-наблюдатель Пушкина куоракка ыытыам диир этэ. Оннунан дьэ үөрэн-көтөн оннук үөрэнэ сырыттахпына аны хомсомуолум туох диэххэ сөбүй Өрө туох күүһэ сылдьар куорат Черев Иван Данилович барахсан онно куорат обкомола секретарэ этэ. Ол мероприятиелар этигин дэлби кыттан грамота эҥин ылан онтон аны дойдубар кыһын туохха уоппускаҕа кэлэ сылдьан эмиэ сытыам дуо? Манна Ытык Күөлгэ кэлэн баран мин туохха армияттан кэлэн баран манна 65 сыллаахха хачыгаардаабытым куһумун Виктор Егоровичка. Онно Виктор Егорович эмиэ наһаа махтаммыта, барарбах хомойбута. Дьолу кыһыны бүтэрбэк, сезону бүтэр, кулун тутарга бардаамни, туохха куоракка көстөөмни. Онтон арай кэлбитим, 66 сыллааха кэлбитим, киһим туора күөлгэ оскуола директора. Эмиэ сүүрэн тахсан тугун аһатыахпын эмиэ хачылыһыахха наада. Эмиэ хачыгаардаан. Иннинэн убайбар икки, икки, икки оскуолатыгар иккиэннэригэр Кузьмин Викторовичка хачыгаардаан грамота эҥин ылан турабын буотун. Онно ааттаа үчүгэйдик бэйэтигэр сылдьан кинигэ бөҕөнү көрөр этэ. Кини физик да, математик да үтүөтэ этэ. Түгэннээх учуутал этэ. Дириэктэр быһыытынан буоту уһулуччулаах киһи. Онон дьэ итинник дьоннор ииппиттэрэ оннуттан сүрүн олоххо ииппит наставниктарым, үлэҕэ ииппит наставниктарым бу, бу улуус бары нэһилиэктэрин кырдьаҕастара. Холобур, Петр Алексеев аатынан совхоз алта отделениелаах алта нэһилиэктээх этэ, олор бары. Ити совхоз салайааччылара, специалистэрэ. Онно оттон биллэн турар, били эдээ буолуо диэн кыра оҕо эрдэхпинэ этэргэ улаатан истэхпинэ хуркуо буолуо диир буолтара. Тоҕо диэтэххинэ лесной авиация үлэлии сырыттахпына Дьүлэй оҕонньотторун мунньан, хомуйан ылан ол хачыгаардыы сылдьар киһини аҕабыттан тутан хонтуруола киллэрэн партия кирону бу биһиэхэ хомсомугу үлэлээтин. Онон мин олоҕум буола онтон ыла дьэ партия хомсомуол дьаһалынан араас быыбарынан итирдик бараалла. Николай Ефимовичка кэрдиис кэрэ-бэлиэ күнүнэн республика араас муннуктарыттан эҕэрдэ бастыҥа ананна. Биһиги ытыктыыр-убаастыыр убайбыт Максим Кириллович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунскай курдук улахан дьоннору эн үлэҕинэн-хамнаскынан бу биһиги норуокка саха бүтүн дьонугар-сэргэтигэр киэҥ эйгэҕэ сырдыкка таһаарбыт киһинэн биһиги ааҕабыт. Баҕар этибит бу олоххо баар хаамай үтүөнү, кэрэни, үчүгэйи, этэҥҥэ буолууну. Желаю вам также уверенно и гордо держать свой пост, также смело и решительно прокладывать путь к успеху, также лихо и беспрепятственно добиваться всех целей. Будьте здоровы, берегите себя и каждый день встречайте с улыбкой. Удачи вам и сильной поддержки рядом. Николай Ефимовичка наһаа улахан махталлаахпыт. Кинини кытта бииргэ алтыһан үлэлиирбититтэн холобур мин бэйэм баһылык быһыытынан киэн туттабын уонна улуус дьоно-сэргэтэ кинини эмиэ ытыктыыллар, убаастыыллар. Бу историяны, икки улуус историятын күүскэ үөрэтэр уонна чинчийэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр пропагандист буоларын билэбит. Итинниктэри этэн тураммыт, Чурапчы улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан эн бу юбилейдаах күҥҥүнэн бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун уонна быйыл саҥа знак оҥотторон турабыт. Ол знакпыт аата «За добросовестный труд» диэн үрдээччи бу бэйэбитигэр бастыҥ улуу дьоммут бэйэбит дьоммутугар наҕараадан аабыппыт. Ол наҕараадабытын эмиэ эн биһиэхэ киллэрбит кылааккын учуоттаан туран туттарарбытын көҥүллээ. Николай Ефимович айар-тутар былаана хара баһаам. Ытык киһибитигэр килбиэннээх үлэтин иһин махтанан туран, сүрэҕин баҕатын сүһүөҕэ кыайан, инникитин да норуотун, дойдутун туһугар туруулаһа, ыччатыгар үтүө сүбэһит буола сылдьарыгар баҕарабыт.